gdzieś, lecz nie wiadomo gdzie. Świat, w którym baśń ta dzieje się. Malutka pszczółka mieszka w nim i wiedzie wśród owadów prym. Tę pszczółkę, którą tu widzicie, zowią Mają. Wszyscy Maję znają i kochają. Maja fruwa tu i tam, świat swój pokazując nam. Dziś spotka was maleńka zwinna pszczółka Maja. Mała, śmiała, rezolutna Maja, nasza przyjaciółka Maja. Maju, baju, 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 Maju, cóż zobaczymy?